Ya, ko engka tau macocoani umuru'na, na de nasarai alena, termasuk tau macapa. Inatu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo. Iya macapa, iya cilaka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Pammase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumani muki sipada nappituturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nia madecetta papole pakkasiwiangngewe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiwi pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta engkai tilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, weddikki makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka to neraka, tentu perlu pada isarai aleta. Apalagi narekko umurutta atau nanalani tengnga tau, 50, 60-na. Ya, ko engka tau macocoani umuru'na, na de nasarai alena, termasuk tau macapa. Inatu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwaseng iya tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de nasarai alena. De nasaraiwi sempajanna, de nasaraiwi berejama'na, de nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi tongke pabberejama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Ya. Ya, ko engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, maderriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke si mello iye." Bahkan wedding jaji si bolata narekko engka de nassempajang, liwe' sarata mitai. Immagi beneta, yarega anakta, ri sesena dipassempajangngi pasti masaraki mitai kada, "Sara-saraiwi alemu, makna. Sara-saraiwi alemu, ambo'na, sara-sarai alemu, nak." Nasaba iyana de sare ale sini teman-teman lebbi kengke hadiri. De naweddikki mattajeng makkeda tarunui jolo. Ya. Nasaba de narisesengngi amateang. Aja kamma naitajeng ale matoa, na de naidapi risengngi atuang. Apalagi tentu de naperluki yaccuritangngi yasengnge amateang, nasamanna iremu mani tauwe. Silalona tu maccurita-curita, engka karebanna mate yanu. Silalona nangi tu siruntu-runtu de micawa-cawa, engka si karebanna malasa yanu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai menni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara bere jama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah, tentu pada melo manekki lolongi yasengnge husnul khatimah. Iya perlu pikkiriki makkukkuewe, pekko carana accappakenna atuo-tuongetta iwe yaseng mate, ilolongi yasengnge mate madeceng. Tentu pada mana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe. Maka pekko carana ilolongi yasengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe. Saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko tu bekka lima, lo masigi esso siwenni, pura makkoi iya ko de to mati ko tangngana madeceng. Apa itu ri sesena pabbere jamaah ina pura massempajang loro, pasti na nawaisi alena. Pekko carana matu lo massempajang assara. Pura assara taisi alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Pura mangaribi na tajeng issae. Ina paja nawa-nawai iyaro bakka to makengngewe. Terlambat mi bawang muni masigi i. Apa mannawanaka di masigi, dega masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna natajeng wettue. Ini luar biasa. Gangkanna isi sholat berjamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Kalima esso siwenni, insya Allah. Na tentu insya Allah pada akkatta tamana melo kita masuruga, meki salama lino akhirat, fa insya Allah. Iya. Dena gapa napada kanji tu singa bere jamakeng. Sedding amala biasa unawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Iya. Engka to na makkukkuewe nacciangngi binena lo masigi. Tapi de nacciangngi lo pasae. De nacciangngi lo bottingnge. De nacciangngi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadiri. Maladde sisala sebenarnya ko ki bolata ko masigi. Aga sisalana? Iya ko bolai terkadang itu melopi. Madi massempajang maknana sa ditupa. Mau-maunya. Tapi ko ki masigi insya Allah iya ko. Ko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Salai kita we. Iya. Tapi coba kalau insya Allah, ko ki bolata. Marommo iyaro makkeda jolo matu pi topa. Iya, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya ko ki bolata. Dene disseng mabbere jama ki yarega de. Iya ko laba ilakketta lo masigi, dene tabbere jama. Alalai tamani. Iya, manessa-nessa narampe Nabitta, "Sholatul jama'ah afdalu min sholatil fardhi bi 27." 27 derajat sisalana sintu to malebbiking ke hadirin. Iya. Yang selanjutnya, ko ki masigi e, ko ki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi. Ni pabbere jamaah itu jokkana kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin ako ko ki bolata de talolongeng. Itulah sebabnya sini tu kita malebbiking ke hadiri. Ko tollo Mekah, tollo Madinah, intinya sebenarnya ko tu mabbere jama. Rugi loppo kita ya ko tollo masanana Masjidil Mekah seumpamanya di Masjidil Haram, rugi ki ko idena ipapole sengnge bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Makkotoro ko Madinah. Sekali sholat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Iya, jadi menurut kita kejenna mita tau menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakataiwi pasipulu duina, menre lo umrah, napalabai sempajang bere jamaah na taccicemi tu rugi luppuki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko labe sempajang subuh bere jamaah ta, maka biar luppuki sebenarnya itu, ulawang luppu tak biar. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jamaah. Iya. Magi wakkeda makkabbiang luppuki, apalagi narekko nangi kesempatan massempajang sunnah sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi sholat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah, nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol, tongkai male sara sempajang subuhna nasaba berjamaah. Engka ko ki bolata, alaleta massempajang ri talolong. Makanya sini teman-teman lebih kengke aja di Islam lama galak-galak mopi tu madisi tasare aleta. Kesempatan besar papole yasengnge sholat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki perempuan, silakan. Sekali sholat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingannya di masjid lain. 100.000. Iya ko tolo umrah, iyalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang bere jamaah ta koro limangngesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga pemurutta ni yolo lolongi. Jadi, ko engka kesempatatta, lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak ide na ama kampung. Menurut wagguruye ubacae, engka riaseng ilmu asbabul khuruj hadis. Sebabna napaui Nabitta ro hadis e. Iya. Menurut penjelasan hadisnya, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigie, wettuero yangga idena ama kampungnge. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul khuruj hadis. Jadi engka tu haddese, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka tu nengka wettu nakkelorenni, pada-pada ni. Nitani Nabitta amani kampungnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja macciangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampungnge. Pada tu yasengnge massiara kuburu, pura tu nati Nabitta naccatti massiara kuburu. Magi nasaba wettu depa na makanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tau lo mempating ko kiburu'na, mega tau lo mengilo-ngilo ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkani hadis Nabitta makkeda, "Silakan datang ziarah kubur." Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau ro kasi dalam pating. Namu makukkuewe, iya kongka tau lomi pating, lomi mangillau-ngillau. Engka tu je maderri lomi lo nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Dan karena Nabitta pura makkeda, pura kutu waccia lao ri lo massiara kuburu. Al-an fazuruha, makkukke lao ri masa Nabitta. Nasaba magai perkembanganna paddissengenna te sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Nah, jadi intinya, melo rampeki makkeda makanja tu ko tolo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya ko engkaki tolo male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, abi aja naleta bangi sarai. Sara-sara itu mateta. Yakin engka maneng to mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, to mateta maneng itu. Tasaraiwi to mateta. Ina tu yampengngi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangngi atanna mate. Bennengngi to mate massama-samang, mega to masessa. Alana mua deceng, de napati makkasama-samangngi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara tu mateta. Iya tu matewe na de tania tu malai sara tu matena tu masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi itu matoanna, magagar tu matoatta kasi wattuna tu. Apa biasa tu engka to matoatta ro memang sempajang, de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Ah, ini na makukke male sara he. Erewe kasi tomatoakku iya kasi de gaga sempajanna. Tilo dongi laloi. Ale sara. Wettunna tu tomatoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa tomatoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idi na male sara massidekkangi. Iya, yaregi tinggarang-ngarang tomatoatta makkeda, iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi. Idi na male sara massidekkangi. Maka engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde ko tulu jokka-jokka, imma gi loki Juppandang, laoki Palu, jelas itu lo mangoto. Tuleppa siddi masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, tuleppaki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakangi 5000 tomatoae. Iya pesanna he Syekh Ali Jabir almarhum. Napesangi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppa siddi masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi to mateta, to matoatta ta 5000. Omanya 10.000. Makkeda, "E Puang, 5000 kasi untuk amboku almarhum." Tuli taniakan 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na, selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongetto massumbangi, lolongettoi to matoae nasaba engka niakangi. Lebih hebat lagi, iya ko tolo jokka tallima masigi yonri leppang, pepe sempamang to leppang massempajang. Itu massumbang. Sininna tu masigi pura yonri massumbang, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa di sini teman-teman lebih kengkeng aja, kenapa itu massumbang-massumbang. Mau jadi tu lepa ban masigi de na keniala sara mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge, maka loppo. Ih, napasigonci tau sibawa lilinna masigi. Mau ke wita, tania apa tu rappo-rappo de celengengnge. Iya. Mapakkedang 5000 mi, ipa metto bawang ko rita makkeda, "E Puang, 50% kasi untuk almarhum almarhumah, indokku amboku, Puang." Insya Allah tu. Iya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Rampe na kitta ero makkeda, engka seddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Gangkana makkutana si makkeda, kegero kaminang makanja kasi wassidekkang. Makkeda Nabitta, namomani wae nasa siteggu. Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji wae. Marejji wae wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero, jadi makkeda Nabitta, wae makanja tu. Naikia makkukue di kampotta, de'to na marejji wae. Aga pale makkukue maladde makanja sisengngi assidekkang ko tu mabbere-bere, terutama lo ri to peddi e, degaga coa werre. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda, "We, nangka werre na amuji degaga bali." Iye. Lari lalo biasa engka yere dui, nasaja naje dui, taringana. Manumuko iya nasa tarima, iya ko ambo na tarima itu napake manomoro. Ko anakku naseng mala indoe, nalleammi kuota. Iya pu naseng ko werre tu na, insya Allah. Manessa, mu pakkeda degaga bali, itu manre tona. Jadi itu degaga cukanya itu werre, Pak. Ri sesena kampotta, nasaba itu yasengnge sedekah. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampa wettuero. Iya ko bangsanana wae, magampang mu wae napasilele, bettuanna mega wedding nurite mala wae, tapi werre e. Ih. Namu pakkedangngi tu engka bale, engka wae, ko degaga werre kasi, pekko carana. Tapi ko engka werre, namanassa digalengngi. Kalamanna pejje kasi na juju-juju karo limanna. Ingerangi ro biasa tu tei di anak-anak manre, ko degaga bale, inangka pejje, tuttu nappa iterewi. Bukatana, ai, malunra nyanre. Iye, wingerang ro, Pak, sekali waktu kuro anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Ta'ala sini teman-teman bikin ke hadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng ke hadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya, terutama niga, iya dua wennangi. Ambo'ta, indo'ta. Aja kammana tu daleta mata sastra, engka tu mate manrasa-rasa. Jadi itu cara massarai to matewe, nomor siddi. Aja tepaja melo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah e. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama e, anda ini durhaka. Makkedani ro nang jamaah, saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam. Makkedani ulama ro, anda ini durhaka. Sampai dia mengatakan, kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam. Makkedani ulama, betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam. Tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup. Masengi naseng tau tu natuo, ekkalima ni udangnge sasiwenni, ini ekkalima mi. Ini diserrekeng itu paddoangenna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang ero tomatoa. Iya ko melo doang itu tomatoa, menderri maccurita-curita, makkeda samanna ji anakna bani lo doang. Dena rissa makkeda kega wettu nillau doangngi alena. Tomatoae. Apa iko maccurita makkeda, "Weh, iya moto tu nek tetteppa. Dena utinro lettu subuh. Iya moto na mattahajju tajattuni subuh e. Dena paja katu nak melo doang ri Puang Allah Ta'ala maddarari, weh, doang manakki. Upattungkeki ki paddoang." Ye, katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi de itu gaga ulleku iya kasi Puang. Melo doang mabbawangi, intania tu dipo de gaga. Intania dipataggiling atinna, intania dimatoro dalle'na. Pasirupai yang katana po de gaga tu kutena idi. Inilah orang tua sini tu motong malebbi kengke hadir. Luar biasa. Itu coba kita tadi mopi dengke tu matotta. Tuli tolo dengan muka kajina pasti make, de napa itu nak welo doangki. Aja tasengi bawang ni lo doangki tomatoae narekko puri massempajang. Iya. Tomelo mi bawa jokka tu, makanya salamaki nak, tennapodo tu pusiduppai kata temukan. Itu sudah doa itu. Iya. Ini makanya puri massempajang na pelepal mau tadi. Iya. Jadi, iya ko melo pikkiriki, iya nawa-nawai iyaro batena tomatoae masaraiwi wijanna. Nikaga nakira-kira timbal balikna. De'na gaga pada-pada arogiang idi tomatoae, narekko engka anakta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de napaja nillau doang. Jaji si de napaja nanre dudu-dudu. Napassikola si de napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Niki de naga pada-pada rogia yakko maloppoi matu anatta na de nasaraki ko mateki, nauzubillah. Iya ta perlu tapikkiriki. Sekarang anak ini sudah bisa berdoa tidak? Coba. Anakta. Masih mau kami doangki anakta. Masih pajamuga. Jadi idi napanrasa-rasa, mati siki matu narippaini, nauzubillah. Kecelakaan besar, iya ko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de nassempajang, pekkuni carata meloki nillau doang, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anakta ini, sini tomatoa bikin, coba arahkan ke pesantren. Iya. De nagaga pada-pada tomatoa idi, acilakata narekko engka siare wijatta, de nisseng melo doangki. Iya, malang kata mau kewi te sini tomatoa bingke jadi, de paje nappes de na, napanrasa-rasa tomatoanna. Menre SMP napatatterri tomatoanna. Menre SMA napataro-taro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka bae jemmo makkeda mateki. Tomatoami bawang, matoani ita matoani makkeda boleh matoani pale kasi indokku. Ini kasi galbi ganulle we. Nasaraini. Wih, nappaki makkeda, kura lebbi di seddi anu kura, wih, pertama ki rumah sakit. Sementara engka to iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mupi anakna. Ipatama gaji rumah sakit, de gaji, engka simi patama, ke de gadui. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoa de namelo bagi manana. Makkeda magi de mi bagi nasi, akkamma malasa kamatu. Apa engka na kejadian purna bagaimana manana, sekalinna malasai, mappangewangngi anakna de kami patami rumah sakit temmakna. Iya. Najello kere, iko tu mega mala kere, dega ya wala. Iya. Iko tu mega mala, dega ya wala. Gangkanna mappangewang engke tomatoa masessa. De nagaga engka tedi tomatoa ko makkumu lelekna. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, degaga cai tisengngi agama. Iya ko bakaliwi bokongi anakta sebab paddisseng agama, yakin, insyaallah. De itu makkeda maladdepi lasai tuling katu dampiki. Apalagi ko tomatoana yakkapi naweddikki kede fotopi, ko diga mala kisara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara ya ko nasalaiki. Coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa Ustaz, jama-jamakku ko nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahat ko make cuci darah, Pak. Iya nasaro engka to runtu. Tania aji alena munrang tomatoanna. Sibuk mana sama jama-jamanna, tau mi nasuro monrongi. Okko nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengnge malla perru. Engka toro naseng runtu. Wettu sempajang ni kasi dena paja napikkiriki sempajang na gangkanna lawiti makkeda magi ji makkeda meka ji kasi massempajang na mitau kasale makku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekah, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasi, Iya ko de' dampingiwi, makanja kapang tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde. Iya nako tudangi nami makkedde, na de' nulle makkedde e, melo tulung aja na tasuro lo Mekah. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lo apalagi ke manrasa-rasa mi tacala to matu. Iya. Jangankan makkeda anak tau lengnge la, tau lengnge, Bapak sekalian, anak tau agi marommo dini rennuang. Makko maksudku. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka mo naseng dampingi. Itu lagi pakkongka nanti dampingi, na de' naperru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Akkeda mi mangaja na mulo. Idi mana sempana sarasa. Tu melo mabbere jama engka siko me yurusu. Tu melo mabbalanca engka siko me yurusu. Mappangewang mi tu na de' naperru ai. Okko mopi kappala nappangewang mi manna. Aja memang ko dika dampingi. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Ni ko tomatoa makkappala, nappa kedo kappala itu tapamittimi. Tapamittimi, ini melo timi na kasi na niga na mantara, ko dika dampingi. Aga na pale yolo sas, na melo kinni kasi lolong appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji abani. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji waktu itu. Engka jamaah apa pole Soppeng. Masih nyawa mitai. Makkunrai, macocoani taunna. Iyaro kapang kasi ko mopi pesawat nasaba degaga murusui. Batang dega murusu lang ero melo tero kapang makkeda, manukki tu, manukki tu. Itu. Namega jamaah iya. Lettu yoko Mekah, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakka ni kasi napagauke kuro kamarae. Iyaro sibanna ro nite kada ileleni je wita muleni de dipacculo masigi e. Gangkanna ero sibanna, jokkani lo masigi nagoncingengi kamara ero jamaah e. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kulangi napassui. Akhirnya ini na cucu, aja kasi mutaru kau ni. Jadi sepakat si, sedih pacculo masigi, lenyek mani ha. Sesu siwenni usappa. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Tentu ya kue anakna ro naseng ro makkeda engka ni loppu, mega ni appalanna, maga senna, mega ni dan sebagainya. Tapi mana serasi matu modelena. Makanya engka riaseng badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang to matewe, wedding assidekkang, bakka wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab baru itu yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagaui, niki naniakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Maka itu sehingga baca Quran minimal apa? Suratul Fatihah. Ita le sarto matete. Iya. Biasa ya ulama-ulama, Pak, sebab tomatoa newe lisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Wamalkan innang ero tungka-tungka massidekka ka uniaka kasi untuk alena 50%. Makkotoro ko meka matinro, dewa tinro narekko de napura ubacangi Fatihah, dewa tinro ko de pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya ko engka rarana ero batena to mate mana serasa, apalagi si to matoakku biasa ro, lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendelli su maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangnge, Nak?" Iya. Ndari maka pikku beli ku maccu kari aja na maccu assikola ni, assikola. Turu tundi ni massikola, Nak. Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro purka massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawassarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya itu. Samakku madosa narekko pura ka milo doang, na de upasuju tomatoa. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya, nasaba magai. Nawa-nawai batena tomatoa anrasa-rasangeng luar biasa. Makkukkuewe, wedding ka makkeda pammasena Puang Allah Taala, de to makko benneng tania anrasa-rasangenna. Jadi penting. Deki ga makko benneng tania reso-resona, parellu adangenna, woi, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda aja na aleta batta sarai, nengka tomatoa manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Taala. Na tabbulu te di engka mopi nareng umur Puang Allah Taala tuo, tale sara tomatoatta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tasidekkangi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Ko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Oh, mega tu wita tania ji menre umrah naseng alena tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan ero samanna ero penting, ero pokok mabbalanca. Nappa je wenni, na kimi meni setan ko subuh. Kami melli baju ko subuh, putu masih subuh tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupai ni melli putu-putu. Wallupai ni melli anu, wallupai ni melli anu, ini semua. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tuata. Ingatkan ini, saya ingatkan ini. Ko perlui, pole, nappa ki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tadi kami meni ko bolata kada we tarenga kasi agalaka tenna podo Puang. Tarenga disinga watangang de ulisu tane sana Mekah ko de pura wa umrah untuk orang tua saya. Pak, maromo-romo te menre umrah. Roe gitu. Apa itu kelebihan umrah? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Kaku di mangasu ki ko Mekah wedding ki mau umrah kelima. De na pada haji e. Mendaftar ki lagi mau ke desa ka jokka ka. Mattajengi 45 taung, engka si masimpo maga senna masiga-siga plus. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpo, de tolo wukupu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.